السلام عليكم، جيتكم اليوم باه نحكي لكم على une option يسموها القدر، le respect، هادي le respect. واش راح نقول لكم، انا نشوفوا واحد الصوالح toujours في le tiers monde que الصغير ما يقادرش الكبير. هذه هي، واحد صغير ما يقادرش واحد كبير، ما يقادرش. قدر مطلوب ولازم صغير يقادر الكبير. En plus de ça طاعة طاعة مليحة، واحد يليق surtout les parents. Il faut pas manquer de respect à vos parents. Il faut jamais manquer de respect à vos parents. هذه هي، تبعوا دعوة الخير. ناس بكري يقول لك تهلاو في الوالدين malgré يكونوا غالطين، malgré يكونوا غالطين تهلاو في الوالدين même غلط صحيح. Oui c'est mon papa، oui c'est ma maman. Voilà، هذه اللي يبغي ينجح في حياته ويبغي يدير un bon avenir، c'est-à-dire voilà. De par ça surtout les mécaniciens و les réparateurs radio، les réparateurs radio. ايا mécanicien تدي لها la voiture تاعك، تقول لها par exemple، ولا par exemple شوف لي مبغاش démarrer، يقول لك هو bon راه خاصك كدا، عندك un problème d'électricité auto، عندك un problème كدا، هو ما كان والو، قضية un petit boulon يليق يسيريه و ça y est. Alors les mécaniciens شوية. نسوتيو un autre sujet، les réparateurs TV ولا تليفون و un réparateur en France, par exemple, un réparateur Samsung, تديروا un téléphone Philips ou bien Sony Ericsson ou Nokia، يقول لك انا moi je touche pas à ça parce que je suis un technicien de Samsung. Par contre في le tiers monde les réparateurs هادو، les réparateurs زعما je sais pas information تاع une semaine، je sais pas، يقول لك je suis un réparateur. تدي له سامسونج يقول لك bon خاصها afficheur، خاصها la tresse، خاصها je sais pas كذا. تقول لها تدي له نوكيا يقول لك نفهم، تدي له سامسونج يقول لك نفهم، je sais pas. هنا في le tiers monde انا عندنا des génies، تما عندنا des génies. Comment ça se fait في l'Europe un technicien Samsung يتوش pas le Philips ولا le Nokia، وهنا يتوشي كلشي Samsung، Nokia، HP، Dell، n'importe quoi، Asus، tout، il touche tout هنا le réparateur. هاي نحي baffle من هذا ويركب لك هنا خلينا منها. Bon، on saute une autre option. البيس والاحاسيس. البيس هذا ما فهمتش انايا، البيس ديما معمر، ديما معمر، ديما شوفو يمشي في الطريق تصب اكواريوم، هاك تلقاو complet ما تطلعوش يا ناس. هذه هي والله العظيم، واحد يصرف على روحو يدير طاكسي ولا كي تشوفو البيس معمر هكاك عباك، والله انا يوجعني قلبي والله. ما كي تلقاو البيس معمر ما تطلعوش، تلقاو معمر بزاف يطرطق مايل كاع هكا هكا هكا، مايل كيميا مايل هكا كاع بيس، تركبو في البيس وهو مايل. كي تلقاو معمر ماذا بينا ما تركبوش والله، parce que les gens ils cherchent qu'à باه يعمرو جيوبهم، يعمرو، cherchent que l'argent، ça y est. هذه هي. Bon، j'espère que خلينا من هذا كامل، j'espère que vous allez bien. J'espère que vous commentez cette vidéo وتعطينا رايكم. راها مراية هذه وراهي على بالكم، راهي مراية، راهي اصوات شمال هي راسو شو hop تغدوغي مراية. D'accord. L'essentiel que j'espère que vous commentez cette vidéo. Je dois dédier cette vidéo à tous les gens de la CAL, les gens d'Annaba, Alger, Oran, la France bien sûr, Angers, Saumur, Cholet, Nantes, Le Mans, Nancy, Tours, tout le cercle, Saint-Nazaire, La Rochelle, tout, tout, les gens de Bordeaux. L'essentiel. الحمد لله كي راكم بخير و à bientôt. اليوم اني حكيت شوية، اليوم اني حكيت شوية، j'ai dépassé les 5 minutes. في الامان، à bientôt. صحيتو.